Iya. Tabi. Peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke Lemai tu endang baka selama penatai aku merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disedia ka aku ba channel tu nyadi kita bela nemu ditu aku pun bisi dua cherita mega. Ke selalu dep silih ka aku nyadi ba Dian Linang Channel pan sama nyadi aku enda ulih ngenatai ke empat cerita dalam sehari baka ke diatu laban ke nyau bisi pengawa nyadi dua iti meh kenatai ka aku siti ditu siti din tang enti meda gaya legi meh nadai utai bukai dadu ke angka ulih ga nambah ke siti enda nemu meh nyadi. Aku ka terus nampung ke kitai cherita Damu ba tusun ke 19. Nyadi tusun ke 18 cherita Damu tu leka ka aku naka. Bala sida usang, sida Jayan, iya ke bela berebut kebuah ba entara menua nya. Nyau beserempak sida iya enggau bala orang ke ari menua kitai meh sepiak kitu. Tang sekali tu ukai orang rumah lunyai kenu ko tang nya orang ke ari rumah apung. Bala magang meh nya bala sida damu nya deh bela ari sepiak tu magang. Laban enti sida iya ke ngayau mulau kenu ko cherita endang dep baik deh orang nya. Enda enda ditinggal ke. Endang orang ke segulai makai enggau sida damu dia. Tang meh sekali tu bala sida ari rumah sida ari munsuh meh nya ari meh sepiak kitu kenu ko cherita gaga amat ati sida iya mujur ukai ta. Semina ngemai buah aja pala pan bisi ulih dua igi. Kenu ko nyadi iya ke bulih pala nya tadi Jayan enggau Usang seduai iya ke nyumpit nya. Nasib Imap ulih ngerari kediri maya nya. Ti ne pia. Tembu nadai ngemai berita. Nyo datai sida di rumah kenu ko. Dia meh sida tak lalu manjung. Nyadi ninga bisi orang manjung dia meh sida serumah iya lalu angkat magang-magang nyenguk ngagai orang ke manjung. Angka nya ke munsuh. Pia deka runding sida tu tadi. Tang sekali sida merening ari jauh dia sida iya meda orang ke manjung nya endang bala sida iya ke ngiga buah nya. Apu! Bala sida Jayan, sida Kalang, sida Usang nya deh. Pia deka nama utai kepanjung sida gaga ke bulih buah. Pia deka nyadi pala nya dipegai kumbai sida buah ke ni mau utai tinjau ari jauh mata mata. Kenu ko cherita nya meda sida nyu majak manjung nya baru sida iya berati utai ke dipanjung ke sida nya ukai semina buah aja bulih. Pala da bai sida dua igi tang Jayan enggau Usang iya ke bisi dipeda megai pala. Kenu ko cherita nyadi pansut meluda. Pansut Meluda tadi kenu ko cherita dia mia tak enda nyamai ati. Laban merening sida nya bisi bepegai kepala munsuh. Nyadi ko ko anak runding tudah Meluda salah pengawa sida tu. Tu ka ngaga penyarut sida tu. Nya nadai bukai laban ke udah besemaya. Enggau orang sepiak nyin enggau sida damu suba. Buah tunga kin bela tau makai, anang berebut anang belaya, sapa ke datai kin makai iya, sapa ke ka bejalai ngumpul kin. Tu tak lain pengawa sida tu. Pia deka ati meluda din, kenu ko cherita nyadi iya lalu bejako enggau apai iya. Nyadi enti utai tu charut aku enda aku. Nemu bejurai ke utai tu tauka madah ke bala sida damu pasal utai tu. Tentu tu bala Iban ari sepiak nyin ke dibunuh sida Jayan sida Usang tu. Pia deka Meluda bejaku enggau apai Achang tadi. Enti utai tu amat sida iya empu. Nanggung pengawa ke dikereja sida nya. Aku enggai rampit sida iya, ukai utai delaban damu nya. Pia deh ko Meluda, laban Meluda pan sigi enda dasuh ngelaban damu iya. Udah dipadah ke Kumang. Tang enti iya ngelaban penda tan iya laban Damu bisi duku iya ke diberi Kumang ke iya duku Keling deh. Dini tan laban nya udah meda empa Damu agi. Nyadi kenu ko tak nadai entu munyi meluda meda sida nya. Nya nama deh apai indai sida iya. Iya ke besambut ke pala nyegaga malam ukai semina buah. Tang sekali maya sida ke begaga ke utai ke ulih bepakai ke buah ke dibai sida nya dia sida meda meluda tak enda entu nyamai deh enda datai ngagai sida iya ke gaga ke pala nya tauka makai buah iya ke dibai sida Jayan sida Kalang sida Usang tadi enda meluda enggau ke iya. Kenu ko alit ati sida iya. Nama kebuah angat meluda tu tak enda kiruh enggau kitai sekali tu ngelama tu tak bagak amat iya. Pia deh ko. Sida serumah dia kenu ko cherita nya nyadi tuai rumah sida iya bekenya meh jalak alit ati meda anak achang nya tak enda ibuh deh kenu ko tang sida iya nadai nyangka runding siko nya ke bukai tang maya nya suba. Sida endang sigi bisi udah ninga utai ke dikerandau ke Meluda nya enggau Damu. Enda tau bepungkal pangan diri agi. Utai ke ba entara menua bela ngempu. Nyadi udah nemu sida aum nya laban bela udah ngampun ke pangan diri. Tang sekali tu. Bala sida iya dulu mungkal kitai Iban taja pe nya ukai anembiak tauka orang ke ba rumah lunyai. Tang nya orang rumah apung pan segulai pemakai enggau sida rumah lunyai nya enti bisi pemati ngabang semua pengawa endang bepadah. Nyadi tak enda meh meluda sekali tu kenu ko leka ke nya. Diatu kitai nyau ngenang sida ke ba rumah apung dia. Nyadi kenu ko cherita laban imap ke ngelari kediri tadi meda. Kaban iya dua iko nya udah kena sumpit. Dia mia tak lari enda bapai enda bindai enggai iya ngetan kediri deh. Au enti iya tak baka damu deh tak raja berani ka mia ngetan kediri. Tang kati ku enggau kitai ukai raja berani udah manah tu iya enda desumpit orang. Tang enti iya bela bepantap empai temu sida tu. Tang laban tu ukai bepantap lalu desumpit. Nyadi imap ke lari enta dek. Nyau ka sesilau hari endul iya ngenatai kediri ba rumah sida iya. Nyadi te datai mih da rumah kenu ko cherita iya enggau panjung-panjung enggau sabak-sabak madah kediri mati pia deh ko. Nyadi enda entu temu orang nyawa iya laban jako nyu. Bechampur aja utai ke disebut tudah imbap tu tadi kenu ko. Ni enda deh nyau busy sek ke nyabak ngerari kediri enti deh meda kaban iya dua iko nya mati deh. Dipeda iya aja rebah ukai main laban ipuh nadai tau nadai lama deh sigi rebah deh laban ipuh. Kenu ko cherita sida serumah lalu tekenyit. Ninga tak bisi orang manjung lalu enggau sabak-sabak. Dia meh iya ke dulu agi ninga lalu pansut. Nya pansut meh sida iya ke dulu ninga enta dek. Kenu ko laban iya ke nembiak endang sigi bisi tinduk deruai kenu ko. Nyadi bala sida ke tinduk deruai enta dek lalu malik. Ke tanah ke jampat ge meh orang ke teruai. Dia sida iya meda Imap lalu niki enggau sabak-sabak. Apoh, lapa Dayak? Pia deh ko sida iya. Nama te ke ngachau deh? Ko bala ke bukai nya. Mati. Segan enggau entalang mati-mati. Pia deh ko. Imap madah ngagai sida iya, ninga tau bisi nyebut mati. Dia meh sida enti bala ke nembiak ke tinduk ruai nanya baru, iya mati lapa nya? Sapa ke munuh nya deh? Aya. Munsuh, munsuh, munsuh pia ku iya. Nyadi nyu begau sida serumah nya dia kenu ko cherita ninga Imap madah ke. Sida nya tadi dibunuh munsuh. Kenu ko nya meda baka nya. Pasut magang sida serumah nya dia nanya ke dini inu kita betemu enggau munsuh. Sapa munsuh nya? Pia deh ko. Nyadi nyu nganti imap nya ke nyu nyamai agi ngambi ke terang agi dinga endul iya becherita. Kenu ko. Nya udah nya terang nya baru iya madah sida iya dipa munsuh lebuh maya ke ngulihka buah ba entara menua. Nyadi meda baka nya begau sida dia. Kenu ko. Nyadi ganti sida iya ari ketawas ari siti deh laban nadai utai diperuban ke agi. Kebuah nya nadai utai da perumban laban dua iko nya endang sigi temu udah mati munyi ko tusi imba. Da perumban kitai diatu enggai menyadi nyadi nganti hari tawas pengila kitai bepadah ngagai rumah sida lunyai kin. Pia deh ko. Orang ke rumah puang tadi. Nyadi kitai nemu rumah lunyai nyu panjai suba deh laban sida aping sida isup nya udah serumah magang suba deh begulai enggau sida din. Nya meh. Nyadi kenu ko cherita tak semalam-malam nya nadai entu tinduk sida. Ninga cherita ke tusi imap nya tadi. Nya tawas hari dia meh sida enda ngasuh imap tak Radin, Pana, Ubong enggau Mugan empat sida nya. Dasuh bepadah ngagai rumah lunyai kin madah ke sida damu utai ke nyadi. Kenu ko nyadi datai sida din lalu ngangau ninga tu bisi orang ngangau pansut orang din becherita madah utai ke nyadi. Apu amat kita tu. Enti utai nya bula anang nempa-nempa ke utai kita. Pia deh ko bala tuai rumah tuai rumah lunyai orang ke tetuai agi dia meh. Laban sida ke dasuh bepadah bala ke nembiak nadai orang ke tuai enggau sida nya bepadah. Nya kebuah orang nyin nanya ke pengamat nya. Enda kami bula aya utai tu enggai nyadi dikemula laban utai tu enggai nyadi enggau kitai main-main iya pasal pemati tu. Pia deh ko sida empat ke padah tadi nyadi kami tu dasuh tuai rumah bepadah ngagai kita kitu laban tuai rumah kami nya ka berandau kita utai ke nyadi kitu angka kita bisi penemu kena mutar ke nya. Pia deh ko sida iya nyadi kenu ko cherita au nadai nya salah deh kitai tu enda sigi orang ke segulai semakai au sigi bisi penusah begitu endang patut kitai bepadah besaup pia deka orang rumah lunyai nyadi tuai rumah lunyai lalu nesau sida iya nyadi pia mega damu tepadah ke orang nyadi kenu ko cherita damu ke dipadah sida tu endang baka ke ngelama tu laban nya ukai dipadah ke ngayau deh dikira iya angka. Orang ke mati nya udah bisi dibai dia. Tang cherita ke dipadah ke nembiak tu enda nyentuk andal enda narai madah ke bangkai udah dibai dia tauka enda. Nyadi pemati nya pen empai disebut mati nama. Nyadi ngesah meh orang ke ari rumah runyai. Mayuh sida tu ngesah orang ke ba rumah puang nya. Kenu ko nyo datai sida iya dia. Nya baru sida iya ninga orang dia nyo beterauh nyabak. Nyabak ke pemati ensegan enggau entalang. Kenu ko. Nyadi lebuh maya sida iya ke bala orang ke ari rumah lunyai nya niki kenu ko ngetu sida nyabak. Peda sida bisi ga damu enggau uhh sida lalu ngetu nyabak. Nyadi damu enggau bala ke bukai niki kia gining-gining berati utai ke kesabak sida tang nadai meda bangkai. Kenu ko uhh nyadi meda baka nya ati damu lalu udah nemu kenu ko cherita bisi lain nya dasai ke tudah damu uhh nya kebuah ati iya nya tadi jampat ngasai ke utai iya penda munyi nganti cherita ke disebut orang iya enggai nyadi tumbuh te ngepun ka. Nyadi udah orang datai magang kenu ko dia meh sida iya lalu ngasuh imap becherita utai ke nyadi. Laban imap tu orang ke enggau ensegan enggau entalang begiga ke buah kin suba. Nyadi berengkah meh imap becherita semua utai ke nyadi. Ba sida iya. Nyo nama deh ninga cherita ke munyi nya. Tusah amat ati damu. Nadai bukai tu. Sigi laban bala sida meluda. Enda ngamat ke jaku meh sida meluda tu enti baka nya. Pia deh ko damu. Au enti baka tu. Enda alah ke ngaih bemunsuh enggau sida tu laban udah dikerandau udah dikejaku bisi janji buah ba entara menua bela tau makai tang tu sida iya enda ngamat ke janji nya. Nyadi ila meh sida inspek pia ku Damu kenu ko cherita nya nyadi. Tuai rumah Apung lalu berandau enggau semua sida dia udah nemu utai ke nyadi. Nyadi tuai rumah Apung endang sigi ka ngemai sida iya bebalas begiga ke sida nyekin. Kenu ko nya. Nyadi taja pan tuai rumah Apung ngemai bebalas utai tu enggai nyadi lalu dikenyit kitai beketu. Pia deka damu deh laban damu ga orang ke karap ke sida iya ba pengayau begeto. Nyadi kitai mesti ka berandau baru tu laban ke benung agi tusah ati kita. Enti kitai tak nurun maya diatu tentu kitai tu enggau ati ke pedih enggau ati ke ngeransi nyadi pengawa ke dikereja kitai enda entu betul. Nya tau ngemai penusah ngagai kitai. Nya udah nyamai ati kita ila udah di dadu ke magang utai udah besedia amat nya baru kitai tau bebalas ke nya kin. Laban pengawa ke bebalas tu ngurang nya seput kitai seput bela ka idup. Nyadi enti kitai tak sebarang laban enda jerih kitai nyadi kedengah orang ku jaku ka bebalas. Pia ku namu. Nyadi enti utai nya udah nyamai agi endur kitai baum baru. Nyadi tu kitai udah nemu utai tu endang patut dibalas ke meh tu. Pia ku namu bejaku ngan sida tang ukai kitai lalu pegila tauka lusa. Nganti kitai nyudah badu tusah munyi ku aku tadi baru kitai baum baru ingat ke jaku aku tu. Enti ati kita agi pedih anang guai. Pia ku damu nyadi enda munyi sida iya. Laban ka enda nitih utai ku damu, damu nya ga orang ke endang dekarap ke sida iya. Kenu ko, nyadi sida damu tu empai ngaga timpuh ka bebalas ke pemati ensegan enggau entalang. Leka kitai dulu ne. Diatu kitai nyau ngenang bala sida meluda ke derumah din. Nyadi kenu ko cherita. Sida meluda ke derumah din. Laban sida iya meda meluda tu tet enda ibuh. Nyadi pia mega Achang deh. Achang tu apai meluda enda meh ibuh. Laban kebuah enda ibuh dua iko tu endang udah mansau jaku enggau damu. Agi ke seduai tu udah nemu damu tu ukai patut delaban. Tang taja pa meda dua iko tu enda ibuh bai sida berandau bekeni ko mutar ke utai tu. Laban kitai nemu damu ukai orang sengapa lama laun pan iya sigi ngiga kitai kitu. Pia deh ko tuai rumah jalak tu enggai nyadi enda diputar kitai enggau jampat. Pia deh ko tuai rumah jalak enti kitai enggai diau ba endur tu takut ke damu datai kitu kitai tau ngerari kediri ke bukai enggai ke digiga iya. Pia deh ko aum sida ke dia nyadi meluda madah kediri aku enda lari enda lari ari tu. Laban utai tu suba udah mansau kita bela ninga jaku janji iya ke ditangkan kami duai damu bela enda tau bepungkal ke pangan diri agi. Tang diatu kita meda. Ulah kita tu. Ku jaku enggai bemunsuh enggau sida iya, tang pengawa kita begitu. Damu sigi enda enggau orang main-main, iya enda sigi datai ngiga kitu. Enda nemu ni maya, iya sigi datai laban nya udah jaku iya. Tang kita ka ngereja, kita empu meh tanggung nya kediri. Nyadi aku enda. Sangkup paut ku kita nya. Pia deh ku Meluda. Sangkup paut nadai meh iya enda telaban ke damu. Nya kebuah iya meri jaku mui nya. Kenu ku cherita. Nyadi ninga jaku saut Meluda munyi nya kenu ko nyo puchat kelat magang sida ke bukai dia. Laban. Pama Meluda nyebut enggai nadai orang bukai ke dikarap. Aki Meluda nya deh jau nadai meh nya. Enda ulih, enda ulih ngering ke sida iya. Nya endang sigi bansa sida amat nyadi apai Meluda nya Iban Acheng suba deh ke tangkap jau suba dasuh jadi enggau Ensabi enti kita ingat. Nya ke kenu ko cherita nyu enggai sepenemu enggau sida iya. Pedih sida iya. Berunding ke nya. Ka rari ari nya tusah agi ga nadai orang ngetan. Nyadi dikira sida iya enti munsuh datai dia enda patut meluda apai iya nya enggau ake iya enda nyaup kitai. Pia ko runding sida tat ke dia meh. Pia deh ko runding sida tu tadi. Kenu ko nya nyadi sida tu kira ka ngetat kediri empu dia aja tang perangai meluda udah dep peda sida iya endang sigi nadai ati baka ka mantu sida nyu berubah amat meluda laban sigi nalah iya udah nemu damu ukai orang laban. Kenu ko nyadi dikangau sida iya kadang-kadang betunga lemai meluda enggai. Nyadi pia mega apai meluda nya pama pemanah iya suba deh laban iya ngasai kediri ditangkap orang suba. Iya kira ka manah enggau orang dia tang ngira pemanah entua iya nya laban nangkap ukai ka ke ulun ukai ka nangkap sebagai utai ke jai dasuh jadi enggau anak iya suba ka ngurih pulih kitai Iban. Amat pulih kitai Iban meluda nya. Nya kebuah. Achang nya suba enda jai kenu ko bebasa agi iya ke entua iya nya. Tang taja baka nya iya endang sepenemu enggau anak iya enggai ngari ke sida Jayan sida Usang kenu ko nya. Nyadi perangai tudah meluda nyau berubah enggai begulai enggau sida iya. Tang taja baka nya enggau naka ulih sida nunduk. Sigi temu sida enti munsuh datai ila enda patut meluda enda nulung kitai tu. Pia deh ko anggap bala sida Jayan nya tadi. Kenu ko cherita nyadi sida iya sigi nganti laban munyi ko sida iya lama laun sigi datai. Nganti Penatai damu ka bebalas ke nya. Nyadi peninga au mekang enda meh asai jam tu nyo ngasuh kitai nganti ga. Nyadi cherita damu ba tusun ke 19 leka ka aku ditu sigi baka iya aku ngan nyadi ngalih sepiak agi laban nyo mekang. Nyadi tusun ke 20 baru kitai ninga au bisi datai kiak ke enda damu semua nya nyadi. Ba tusun ke 20. Nyadi sekali tu leka ka aku ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.